Mienh muoz-doic, ih zanc meih mbuo kec zaangc, maiv kec zaangc fai Mienh waac. Hnangv yie mienh ninh dauh zong maiv kec zaangc fai Mienh waac. Mienh waac se kec zaangc. Mienh waac se kec zaangc. Mienh waac se kec zaangc. Oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh maiv dungx bun naaiv diuh seix coc deic zuqc dongh gen naaiv. Oix zuqc daux gaux, oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh maiv dungx bun, maiv dungx bun, bun naaiv diuh seix coc, naaiv diuh seix coc, naaiv diuh seix coc deic zuqc dongh gen naaiv, deic zuqc dongh gen, dongh gen naaiv, 冬天日，冬天。 Oix zuqc, oix zuqc daux gaux, daux gaux tov Tin-Hungh maiv dungx bun naaiv diuh seix coc deic zuqc dongh gen naaiv. Oix zuqc daux gaux, 就是 pray. Tov Tin-Hungh, 求天王不准 bun naaiv diuh seix coc deic zuqc, deic zuqc dongh gen naaiv, dongh gen naaiv 就是冬天。 Oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh maiv dungx bun naaiv diuh seix coc deic zuqc dongh gen naaiv, deic zuqc 冬天。 瑶族就像一只风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦，啦